O ai ua vaivai o mafatia le loto, sau ia Iesu, sau ia Iesu. O ai ua vaivai ua mafatia le loto, sau ia Iesu le Faaola. Sau ia Iesu, sau ia Iesu. O ia o se uo e faamaoni. O ai ua vaivai ua mafatia le loto, sau ia Iesu le Faaola. Sau ia Iesu, sau ia Iesu. O ia o se uo e faamaoni. O ai ua vaivai ua mafatia le loto, sau ia Iesu le Faaola. Ia le Atua lenei vaega o le aoauli, faatalofa atu i si o tatou aiga i luga o upega tafailagi. Talofa, talofa, talofa lava. Viia le Alii. Ia lea ua tatou i ai le tatou polokalame lenei taeao po o lenei aoauli, polokalame o le ai mai inu e mamao o le ala. Faatalofa atu foi i si o tatou aiga atoa tama ma teine. Haleluia. Fiafia faalogologo ma tufatufa i le Afioga Paia a le Atua. Ia, lea ua tatou see mai ua te aso lua i Samoa nei. Ia ou te iloa ua te aso tasi tonu o Niu Sila, viia le Alii. Agalelei atu le Atua. Ou te iloa ua tea le itula e po o le 9, ia po o le 8 le itonu o Ausetalia, AM, 8 AM. Ia e malo le faamalosi, malo foi le onosai. Ia le Atua. Faatalofa atu ia Afioga Maliko, talofa Afioga Maliko, talofa Silupe Fuaiava, viia le Alii. Vai o Manu, Leo, Laota, Leota, Niva, Luapua, Laupua, viia le Alii. Praise God. Ia faatalofa atu foi i le susuga i le Agelu Tau. Ia le Alii, ou te iloa nei le afiafi, faamalo lau susuga. Ia o lo o i ai se mea ou te agai ai i le afiafi ona o lea e valaaulia au i le fonotaga ia e laugaina nei le faamalulu atu nanei le taulaga afiafi ia la sailia se tatou polokalame a o le ia la atu atu i lau susuga e te faapolokalame e faamolemole lava. Talofa Fouina, Uina Tanielu tama lea mai Otara viia le Alii. Ia faamanuia atu le Atua i le agai mai o si o tatou aiga ma Hallelujah. Praise God. Silupe Fuiava. Ia mai o manu. Ia viia le Atua le ota. Sana Asuelu, ia viia le Alii. Agalelei atu le Atua i si o tatou aiga o agai mai. Viia le Alii. Ia toe faamanatu atu na nei, na leai se tatou polokalame o le taulaga afiafi. E i ai le polokalame e saunia e le faifeau. Ruta Vui, talofa, talofa, talofa lava. Ia, o le tatou fesili muamua. O ai le igoa o le auauna a Elisaia? O ai le igoa o le auauna a Elisaia? O ai le igoa o le auauna a Elisaia? Le auauna le Elisaia o le matua auauna auauna le faamaoni, o se auauna soona alu. E le moomia i tatou e le Atua tatou te fai se auaunaga faapea, tatou te auauna ma tatou aitua i le alo. Viia le Alii. Viia le Atua. A o le auauna lea o se auauna soona fai lona olaga, e le o se tagata o le faataitaiga lelei mo oe mo au. A o se mea e toe tapue ai oe ia e tilotilo i le auauna, haleluia, e le manaia lona olaga e taunuu ai i mea faaletonu. Sal Jakwich, talofa mai i o manu Leota, talofa. Fetuu fou mai i Ava. Ia, malo le soifua. O ai le igoa o le auauna a Elisaia? Le utali mai fetuu fou mai Ava o Kiasi. Talofa atu Tiltilema i Amerika Samoa i le moli o le ava. Talofa, talofa, talofa lava. Aleluia. Ia, faafetai, faafetai, saulalo ma lena moli ne i te i ua e, ua e pau ifo i lena moli. Fatu Junior, Vic, sorry, Tufuga. Aleluia, talofa lava. Le afa le moe, ia malo, Janice Sataraka, ia malo le soifua. Tasi tatou tali le ua aumai. O ai le igoa o le auauna a Eliseia? Ia, o lo o na o si fulu laitiiti lea ua maua ai. Ia, ia le Alii, ae mafetai lava mo le tatalo, faafetai mo talosaga. Ia le Alii. Le utali mai Mike o Kiasi. Lua tatou tali, lua tatou tali o agai mai, lua tatou tali o mai, o ai le auauna a Eliseia? O ai le igoa o le auauna a Eliseia? Ai mainu e mamao le ala. Ia J. Jimmy Brown William, ia malo le soifua. Ia le alii. Faafetai, faafetai mo le faamalologa a le alii. Faafetai. Ana togia le tali mai o Kiasi. Praise God. Faafetai mo le faatalofa. Praise God. Sana Asuelu, ia le alii Anthony Tanuvasa, malo le soifua. O ai le igoa o le auauna Elisaia? Kiasi le uso o le, ia lea ua faapea mai Ana o le uso o le agelu tau. Ia, ua tali le tatou fesili a, tali le tatou fesili lea, o Kiasi le uso a, ia, na, o le e uso ia tama lea o, lea e faapea mai o le uso o le tama lea o, o Mike ia o le toeaina o Kiasi, faafetai. A o ai le auauna a Aperamo? O ai le auauna a Aperamo? Ia tapa ane sau ao tau sopu. Vaavaai foi i se supu o ia i ou tafatafa. Ia, peanut soup, banana soup, taro soup, se le manaia o ngā tuaiga supu sole. Lautalo soup, o ka, viia le Alii. Ia, ia faapea. Pe au fai atu e mafua ana lau la vale le vasega o lau susuga. Ua e faamasania le vasega i Ia lea ua tali mai Mike o Elisala my uncle. Ia, lelei, lelei. Ai o le, o le uso o le uncle ai fo, o le uncle Sarah a le ua sau o le uncle oe. Ana tugia Elisala. Tatou vaavaai atu i auauna ia se i o tatou matamata foi i olaga o auauna. Auauna, auauna mataala le auauna lea a Aperahama. Auauna e fai mea lelei, a oo foi ina alu e fai le supo e matuā manaia le faiga o le supo e tipi i ai le maopo, supo, palu i le falaoamata. Aleluia, ia tipi loa i ai le maopo, oka se i oo la ina matuā vela, ua pei lava e ai le i le potatoes. Ia, le tamaloa lea ua tali mai Anatogia o Elisara, ia ua tali le tatou fesili o le auauna a Aperamo o Elisara. A o ai le auauna a Mose? O ai le auauna a si tama o Mose? Sara Tanielu, ia talofa, ia lea ua tau mai le faletua ma le tau mai le faletua ma le ma le chicken and soup, ia po o le macaroni soup, ia po o le afato soup. Hi hi. Ia. Aleluia. Praise God, praise God. Ia. Tama o Arona mai Saleaula a. Oh, oh, oh. O ai le igoa o le auauna a Mose? O ai le igoa o le auauna a Mose? O Iosua, mai ia, mai ia Anatogia o Iosua, mai ia Anthony Tanuvasa o Iosua. Ia le Alii. Praise God, praise God. Iosua mai Satupaitea, a, ia faafetai, tali mai ma le poni o Iosua mai Satupaitea. Ia, manaia, afe ane le macaroni soup, ia po o le afato soup, ia e faatupu ai lou, faatupu ai le fiafia ia te oe. O lea ua tali mai ia le, o le auauna a Mose o Iosua, o le auauna a Mose o le toeaina o Iosua. Ia lea ua tali mai Fetuufou Maiava o Iosua, faafetai Fetuufou, viia le Alii. O ai le auauna a Iosua le tamaitiiti aulelei mai Manono? Oh. Ia ai se tama fai fagai'a, a, ai se tama fai fagai'a, tama na sau Manono. Faafetai. O ai le igoa o le auauna a Apo? O ai le igoa o le auauna a Apo? O ai le igoa o le auauna a Apo? Tatou o nei auauna e tilotilo ai po o fea le auauna e tatau ona talafeagai ma oe. Auauna a Apo, o se auauna faamaoni ae leaga le olaga o Apo. Auauna a Mose, o se auauna mataalia. Faafetai Iosua, ia ou te iloa le tali lea ua uma atu, o ai le auauna a Mose, o Iosua mai ia Anthony. Faafetai. Tali mai ia Miriama Simaika, talofa, talofa tuafafine, i le aiga mai le Wallaby, ia talofa, malo le soifua. Lea ua tali mai Miriama Opitaia, tali mai foi Ana Togia Opitaia, ai mainu e mamao le ala. le afiafi ananei o le a leai se tatou polokalame, o le a sui atu e le faifeau le tatou polokalame i le taulaga afiafi ona e i ai le tuatuagia mo le faifeau. Lea ua tali mai Ana Togia o Petaia mai Saleaula. Ia, manaia. O lenei auauna apo o se auauna lelei, o se auauna mataalia, o se auauna faamoemoeina, o se auauna agalofa, o se auauna e faatino ana mea i le alofa, o se auauna fesoasoani. Viia le Alii. Mareta Taulolo, talofa faletua, malo foi le faasoa i lenei aoauli. Malo lauga, faamanuia atu le Atua. Lea ua tali mai ia Anthony Tanuvasa le tama mai Tafuga, Amerika Samoa. O Opetaia lea sa faalafia nisi o perofeta, faafetai. Aleluia. Lea ua agai atu. Opetaia le toatele lea ua agai mai le tatou tali. Aleluia. Ia, peia le ua tali le tatou fesili. A, o lea ua tali mai ia Mike Opetaia le tamaitiiti mai Otahuhu. Ia, ae le o se tamaiti o le Vaigalu. Ia, Lea ua talofa Amerika, viia le Alii. Ia, lea ua tali le tatou fesili ina ua uma atu le tali le afouina a Tanielu, tama mai o Tara, o Opetaia. Sao lelei. Ia, o le auauna lenei tele lona fesoasoani perofeta a le Atua. Ia, sa mafai ona faaleaogaina e paala ae Sa loka foi latou e taumafai e fasioti, a o Opetaia sa ia faia se galuega lelei ma le galuega alofa ina ia maupagamalie. Viia le Alii. Faafetai faletua Taulolo, ia Mareta, ia alofa atu le toeaina. O fea i ai Kosena? O fea i ai le aai lea taua o Kosena? O fea e i ai le aai e taua o Kosena? Faatalofa atu foi i le faletua ia Sefulu Pagaealii, le faletua o le Aposetolo, malo le soifua. Ia le Alii, alofa tele atu mo le aiga. Praise God. O fea i ai, o fea i ai le aai lea o Kosena, o ka Maria Leota. Ia, faafetai ai le Atua i lana faamalologa. Ia, maua i le fulu, ia ae faafetai o lo o i ai le agalelei o le Atua. O lea ua maua mai ia Mike o Aikupito. O Aikupito le Vaigalu. Oe, sole, talofa atu le sao tamaitai a o agai mai. Talofa, talofa le teine mai Manukau, Raffle Alataua. Talofa, talofa, talofa. Lea ua tali mai Anthony o Aikupito, Kosena i tonu Aikupito, Miriama Simaika o Kosena i tonu Aikupito. O le aai lea le isi tamai aai le aai lea fetuufou mai ama, faafetai lea ua maua atu le tala o Aikupito o Kosena. Tele mea na oo iā Aikupito. Haleluia. Tele mala na oo iā Aikupito, a o le aai lea o Aikupito e le i palasi i ai se vaega e faaletonu o mala e tele na oo iā Aikupito, ae le i afaina pe faaletonu ai se vaega o le aai sa nonofo ai le fanau a le Atua. Lea ua tali mai ia ia Taulolo Mareta Egypt, ia faafetai, faafetai. O Kosena tu i totonu o Aikupito mai ia Tema, o tai Tema, ia, ua sao le tali. Pei lava ona ou tau faamalamalama, o le aai o faamanuiaga a le Atua e nofo ai lana fanau. Te iloa so o se mea lelei, Aleluia, so o se mea lava e te usitai ma e faalogo lelei i le Alii, e tausia oe e le Atua i mea uma e te i ai. Le ulufafo ma le ulufale, o fea lava Haleluia. E faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua e pei o le nuu lea. Haleluia. O le faamanuiaga a le Atua, o le a le oge sa i ai le nuu, amata le oge, e i ai ia le falaoa i totonu o Kosena. Ua, ua le mafai foi ona, Haleluia, praise God, ae sa alofagia mai ia Iosefa le mea o i ai ona tagata, leaga o le polokalame lea a le Atua, praise God. Ai ma inu, e mamao le ala, ia, fa. Praise God, praise God. O ai le igoa e tau ai Tasesa i ona po nei? Tasesa le na sola i ai ona. Ae le i oo i ai nana faalogo i ona le matautia o mea i Tasesa. Ae manaia sili lava le matautia o le mea ua fai atu le Atua e te alu e fai. Aua ne i faafeiloaia lou manaoga, aua ne i faafeiloaia o tatou manaoga, ae faalogo i le fetalai mai o le Agaga o le Alii. Viia le Alii. O fea e i ai ta, o ai le igoa o Tasesa i ona po nei? Faatalofa atu i tama lea mai le ua mea asa Abraham Vala, talofa, talofa lou uso, ia viia le Alii, maua atu foi feiloai foi ma oe le uso, ia viia le Atua, praise God. Hallelujah. Lea ua tau mai e le e le teine lea a Sepania mai ia Tema, Sepania mai Barcelona po Spain, ia faafetai Tema. Aleluia. O Sepania a e ua igoa nei ona po nei le faapea mai o Barcelona, ia viia le Atua. Moomia a tatou tali. Aleluia, tasi le tatou tali ua agai mai na o le ia na o le sao tamaitai Sieni Road. Talofa atu foi ia Shelly Laban. Tamai i'a lea ua fia maua le mea i ai le tamai i'a lea po o fea le pa i'a lea a Laban. A Sister Laban se i se i pu'e mai. Lea ua tali mai le teine lea mai Haleluia i Seattle o Sepania. Faafetai. Ia. Talofa Rosana Koro, talofa, talofa. Viia le Alii. O ai le aai e taua o Sepania i ona pō nei? A o, o, o Tasesa i ona pō nei, ia ua tali le tatou fesili. Ioane Sone Ropati, talofa, talofa. Viia le Alii, faafetai. Faafetai mo le faatalofa mai lenei vaega o le aso. Jason Toese, malo le soifua. Ua tali le tatou fesili o Sepania po o Barcelona a Barcelona o le laumua lea o Sepania, ia o le aai lea tele le oa ma le tamaoaiga i oa ia vaitau. Sa tele ina o i ai vaa faatau, e tele ina agai atu i ai vaa oa, vaa faatau oa, ia latou te faatau mai ai le tamaoaiga o Sepania. Praise God. Ia. O ai le igoa o Ivana? O ai le Malo igoa iā Ivana? O ai le Malo igoa iā Ivana? Ivana o se tasi lea o atalii o Iafeta, a. A o ai la, o ai la e, e igoa le Malo lea o Ivana? Tai, tai. O ai le igoa o le nuu lea o Ivana, o le a le ta'u o Ivana, o le nuu i totonu o Europa, o le a le ta'u, o le a le igoa o Ivana. Ia lea ua tali mai ia Tema o le Malo Eleni. Le ua tali mai tatou tali muamua o le Malo o Heleni, Anatogia o le Malo o Heleni. Ai mainu e mamao le ala. Malo le faimeaoga, malo foi le tusitusi. Lua tatou tali le Malo Ivana. Tali mai ia Maretta Crichton o le teine lea mai Hawaii o le Malo Eleni. Tolu tatou tali, tusa lelei tatou tali nei e tolu o le Malo Eleni. Ula Faleni, talofa, talofa. Tolu tali tusa lelei o le Malo Eleni. Ia, ua tali le tatou fesili. Tali le tatou fesili o le Malo Eleni, o le ta'u lea o le Malo o le Malo Ivana i ona po ua mavae. O le atalii lea, lea foi ua tali mai Anthony Carl Tanuvasa, ia o le Malo lea o Eleni, o le Hallelujah, praise God. O ai le igoa o le tamaloa tautaua lea na taitaia Eleni? O ai le igoa o le taitai o le tamaloa taitai ia Eleni tautaua lona. Hallelujah. Praise God. I le atamai ma lona poto, ia ma lona faataatiaga o ana polokalame na ia pulea ai le lalolagi. E le faapea mai o Slovakia. Ia lea ua tali mai ia Tema o Alesana le Sili. O ai le igoa o le tamaloa lea na pulea Eleni po o le tasi lea ulu o le manufeai. Tasi lea ulu o le manufeai. O le ulu lea lona lima o le manufeai o Eleni, lea ua tali mai Anatogia o Alesana le Sili, Maretta Crichton, Alesana le Sili. Ia, lea ua tali tatou fesili, a tatou fesili lea o Alesana le Sili. Lea ua tatou iloa Alesana le Sili o le tagata lea lea ua tali mai faafouina Tanielu. Ia, o Alesana le Sili mai o Tara, ia sa'o lelei. Sa'o a lo'u vaai atu le tagata lea lea sau mai o Tara. Sa'o a tagata lea sa i o i Papatoetoe, a lea ua oo mai le leaga o lana amio i o Tara. Oi le lelei o lana amio i o Tara. Faafetai, faafetai, ua tali tatou fesili. Haleluia. O Alesana le Sili mai o Tara. Faafetai. Ia, o le taitai lena e ese le matautia o lea taitai, mea foi ina ia faia. Haleluia. Ia e tautaua lona igoa. Haleluia. O ia o le oti poa. Haleluia. Na sau mai le itu i sisifo, na tau ma le mamoe poa i le itu i sasae. Ia magaugau ai nifo o le mamoe, o le mamoe poa. Ia ona o le ata na o Metai ma Peresia, ia na sau a i ai le tamaloa. Haleluia. Oliva Seiuli Pali, talofa, talofa, talofa lava. Malo, malo le oli. E so ia li ia o e ke ngofo e sau e ngofo le aiga la le ale ko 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 aiga le ia so ia ia se siaso. Ia le Atua, ia alofa atu, alofa atu a brother, ia le Alii. O le isi a tatou fesili, o ai le igoa o le nuu lea e taua o Peresia i ona po nei? o Peresia i ona po le Afioga Paia a le Atua. O le nifo na lona fa o le manufeai o Peresia, Metai ma Peresia, a o le a le tauga i ona po nei o Peresia? O ai le igoa o Peresia i nei ona po? 36 minute e tea ai le itula e 12. Pati Salatielu, talofa Timoteo, ia, Maava, talofa, talofa. AJ Lui, O ai le tau lea tau ai nei Peres? Peresia, Peresia i ona po. Sa i ai tamalo Kuresa. O le Malo lea na latou faasa, o le Malo lea na fetalai le Atua toe faafoi laia o le a o ai i ona po nei. Ia lea ua tali mai ia Jema o Iran. Haleluia! Tatou tilotilo i ai, o le Malo lea na alu i ai le feau a le Atua i lona tupu, toe faafoi laia o le atu, o le nuu lena o Iutaia i o latou Ierusalema e o e fai le toe faafoi. Lea ua tali mai ia Anthony Tanuvasa o Iran, tali mai Ana Togia, Iran, tali mai Marietta Crichton, Iran, aleluia, tali mai Gemma, Iran. E maofa pe a tatou vaai nei Malo a Malo nei sa faatonu e le Atua. Lea ua tatou vaavaai i le matautia ia o le sosopo o le tagata ma le fouvale o le tagata i le Atua. O le Malo lea sa sa faatonu e le Atua, o oe o le tupu. E te e te faatonuina tupu uma o le lalolagi. Aleluia. Ma e faafoi ia Ierusalema. A lea ua oo mai nei vaitau, ia o le Malo lea lea ua faasagatau mai, ua matua latou le iloa le Atua. Ua latou matua fouvale i le Atua o Iran. Ia lea ua maua le tali o le tatou fesili. Ia, ia o le Malo Iran. Ah, faafetai, faafetai Pualouni mo le tali. Viia le Alii, faatalofa atu le toeaina o toeaina mai tonu o Maleponi. E se Tanielu, talofa, ia viia le Alii. E se le matautia pe a tatou vaai faamatalaga o nei polokalame o le nuu na valaau i ai le Atua ma lona tupu na faamanuia i ai le Atua. O le tupu pito i sili lava lea na tele ona aso na pulea ai le lalolagi. O ai? O Peresia. Haleluia. Faafualoa e le Atua le soifua le tupu, a lea ua oo mai nei vaitau, ia ua tetee mai tagata i le Atua. Praise God. O ai le ulu lona lua o le manu feai? Ulu muamua Aikupito, o le ulu muamua o le manu feai Aikupito, o ulu o le manu feai, o nuu ia sa latou amioleaga ma faapologaina le nuu o le Atua. Ia, o ai le ulu muamua o le manu feai? O ai le ulu muamua o le manu feai? Tema, Asuria lona lua. Aikupito le muamua, ia le ufa mai Tema lona lua o Asuria. Haleluia! O le ulu muamua o le manu feai, o le nuu muamua le na faapologa ai le nuu o le Atua. Lona lua ulu o le manu feai, o ai le lona lua ulu o le manu feai? Lea ua aumai le tatou tali muamua faapea mai, o Asuria, lea ua faapea mai Fetuufou mai Ava, o Asuria, viia le Alii. Lua tatou tali, ia lea ua tali mai Anatogia muamua, Aikupito, lona lua Asuria, ia faafetai tali. La e mo maua pea le avanoa. Haleluia, ai ma inu e mamao le ala. Talofa atu le tititi lea o agalelei agalofa. Lea ua tali mai Anthony Tanuvasa o Asuria. Ia, ua tali le tatou fesili. O le nuu lea sa ave i ai le itu'i matua o Isaraelu faapologa ai, lea na sau ai Sanerivi e fia tofotofo mai iā, lea na sau ai Sanerivi le tupu o Asuria e fia tofotofo mai iā, iā Asu, iā, iā Iutaia, ma le mea sa i ai Eskia, ae sa leai sona avanoa. Tali mai Anatogia o Asuria, malo, malo le tali. Ua tali le tatou fesili, o Asuria o le olu lona lua na o le manu feai. Haleluia. O ai na fai ai le upu lea, o oe na le toa malosi. O oe na le toa malosi. O oe na le toa malosi, o ai na fai ai lea faaupuga? Faafetai Marietta Crichton mo le tali Asuria, faafetai sao lelei. Tali mai ia le agelu tau na fai iā Kitiona. Tali mai Tema na fai iā Kitiona. Tali mai Anatogia Kitiona. Tali mai ia ia le agelu tau Kitiona Bretta. Oh, oh, faapea au e le faapea au e le faaiukoga le tagata lea le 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 ia tagata le Kitiona alii. Faafetai, faafetai mo le tali. Oi, a lea foi faapea mai ia tuufou ia le tagata lea ua faafouina Tanielu mai o Tema o Tahuhu o so o le teine o Tahuhu. Ia le faapea o lona tama o Ieru, le tama o Ierupaala a. Ia, o le isi igoa na o Kitiona, oe na le toa malosi o lo o talanoa iā Kitiona, faafetai Anatogia ma le tale o Kitiona, o le o lena o ia o le toa malosi, o le isi ona igoa na faaigoa ai o Ierupaala o le tagata ua tetee atu iā Paala. Faafetai faamasino mataupu e ono fai 12, ia lea ua momoli mai e le tamaitai, haleluia, e le sao tamaitai. Lea e faapea mai si toeaina mai o a mai o mai Maleponi, ia le failauga o Maleponi, ia o si tamaitiiti o le matou nuu. Te iloa po o se Sili, po o se a po o se Satupaitea. Ia, a o lea foi ou te vaai atu e nofo i Maleponi le tagata alii. Faafetai, faafetai. Ua tali le tatou fesili. Haleluia, o Kitiona, ia na na igoa ia Ierupaala, i ia le Alii. Haleluia. O ai lea na fasioti e Ioapo i lona lima tētē ma lona ita i le oti o lona uso laitiiti? O ai lea na fasioti e Ioapo? Ita Ioapo i le oti o lona uso ma lona lima tētē. Le uiga o le upu lima tētē, ua ia toe faafoi mai se tamaloa ae tutui le pelu. O ai lea na fasioti e Apo i lona ita faamoemoe ma lona ita tele i ai? Tali mai Tema ia o Apineru le taitai au. O Apineru ia le faapea o le tamaitiiti Satupaitea le fai ia teine leo ana ia Tufou mai ava Apineru Anthony Tanuvasa Apineru Matuai leaga le mafaufau o lenei tama o Ioapo. Toe faafoi mai Ioapo ia le auauna. Ua alu e olu e foi i lona aiga. Ae toe faafoi mai lava Fasioti tali mai Tema o le tama o Apineru le atalii o Neru. Ia. Ia. E ua agai mai sao lelei le tali. Lea e sau ai ana togia o Apineru, sao lelei le tali. Ua le taofia lava le ita o le loto. Leai se loto faamagalo. Manao e oo lava e taui ma sui. Ioe. Pay back, toe totogi ia te ia le mea na ia faia i lona uso. Lea ua fasi atu. Faafetai Marietta Crichton ma le tali ia Apineru. Sao lelei tali o Apineru. Ia le Alii. O ai lea na fai ai Iesu e tatau ona ou i ai i lou fale i le aso nei? O ai lea na fai ai Iesu e tatau ona ou i ai i lou fale i le aso nei? O ai lea na fai ai Iesu e ao ona ou nofo i lou fale i le aso nei? O oo mai le faamanuiaga a le Atua i lou aiga. Ia, lea ua tali mai Tema, si tama o, o si tama o Sakaio. O ni galo ia te oe nei vaega o le aoauli, ia, ia fai lau faamalositino, lea ua faapea mai Marietta Crichton o Lasalo. Ia, i ai le faamalositino le wonton soup, ia o lau afato soup, ia po o le supo, ia po o ia lea ua tali mai Anatogia Sakaio, Anthony Sakaio. Ia, ia i ai foi le saimin soup. Manaia o le taimi o le supo, ioe, aua lenei aoauli e tamoemoe atu ai ma toe vaavaai atu ai i fuafuaga. Lea le mataupu 19 fuaiupu e 9 o le tusi a Luka lea fai mai i Tema, faafetai. Ia, mai Marietta Crichton, sorry o Sakaio, o, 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 ia, lona uiga sese le tali muamua a le lomatua. Ia, Malo fou paa Sakaio. Hoi, hoi, talofa Lui Lua. AJ Lui, talofa, talofa. Tita Lua Pō, malo le soifua. Ana Togia, e o Sakaio mai Saleaula. Oh, o teine le ali, ai sa, ma, ai sa fea ei ma Sakaio i luga le lava. Fiafia teine le tau Saleaula ali. Na, na, le macaroni soup, po le afato soup, taua i atunuu la o le wonton soup, ae tau e matou o le afato soup, a o le supo na e taua o le macaroni. Haleluia. Ai mai inu e mamao le ala o Sakaio le uncle o le agelu tau. Ia le mai tia fau. O si toeaina o Sakaio a e tatau ona ou i ai i lou fale sau i lalo. Faamau o lona uiga ata o le faamaualalo le loto, na e le o maua le mea lelei na sau loa i lalo ma i taunuu i lou fale i lou i le aso. Viia le Alii. I le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga ona o mea sisili e faia e le Atua i lana fanau. O ai le igoa o Iosefa na faaee ai i totonu o Aikupito? E le gata ina faaee o ia o le kovana, ae na faaee foi o ia, haleluia, ma lona igoa. O ai le igoa tautaua po o le igoa o Atua o Aikupito na tuuina atu iā Iosefa? Ai mainu e mamao le ala. Sapena Paenea Faaali Mea Lilo. Sapena Paenea, ia, mai ia Anthony Tanuvasa, Mareta Crichton, Fetu Fou Maiava, Sapena Paenea, Anatogia Sapena Paenea, faaee i ai le tofi maualuga, pule iā Aikupito o le kovana, ae toe faaofi atu ai foi ma lenei igoa tautaua. Haleluia! O le igoa o Atua. O le igoa la lea ua amata ulia ua leai se Atua tusa o, o, o le tau lea a le nuu iā Iosefa o ia o le Atua. Ua le toe i ai se Atua iā Aikupito a ua Atua iā Iosefa. Haleluia! O a ni mea lilo, e leai se mea lilo e le iloa e Iosefa faamatala mai a Malo Foupaa se Sapena Paenea. Ia, malo, talofa atu le tama o le talofa atu le toeaina o toeaina. Ia, malo Timaru, le motu i Saute. Ia, malo le faatoatoa, ia malo foi. Vai sau, mai ae sau au tau supu, o sau afato supu, lea tau o le macaroni soup. Ia, ma vai foi sau maukeni soup, sau tele le ituaiga supu o lo o ia e le gata foi cucumber soup, e le gata foi le bean soup, ola. Ia ua tali le tatou fesili, ua tali le tatou fesili, Sapena Paenea. Sapena Paenea Faaali Mea Lilo. Viia le Alii. Praise God. Ia le Atua. O ai lea na faapea ane ai Tavita ia faaleaogaina lana pule ona o mea leaga ua ia fuafua ma ia foufouina e taitai ai le atalii o le tupu iā Apisaloma. Ia o le faasagatau mai foi lea po o le manao lea na te fasiotia le tupu. O le a? Haleluia. O ai le igoa o le tagata lea? Praise God. Tali mai Tema o Aitofele. Tele lana aoaoga na fai i le atalii o le tupu e fouvale ai i lona tamā. Haleluia. Ia, lea foi ua toe taumafai e. Haleluia. Ia, o ai le igoa? Lea ua tali mai Marietta Crichton o Aitofele. Tatou fesili mulimuli ua agai atu Anatogia Aitofele. Ia, faafetai, faafetai, manaia le supo le i le taeao i totonu o Australia. Fetuafou mai Ava Aitofele, Anthony Tanuvasa Aitofele. Haleluia, isi tatou talia tolu ua agai atu i luga. Haleluia, o Aitofele. I ai le galei o le Atua ia te oe lenei vaega o le aoauli. Haleluia. Ia, faafetai foi mo lau tatalo mai. Viia le Alii, ou te iloa le afiafi la auina atu tatou polokalame faapitoa i le taimi o le taulaga afiafi. Ia, ou te moomia lau tatalo, ia, mo se polokalame faapitoa foi o lo o i ai, ia, ia lou nei tagata faatauvaa i lenei afiafi, fai lauga o se tasi o fonotaga. Agalelei mai le Atua, faafetai, faafetai Malofo Paa Aitofele. Ua tali le tatou fesili o Aitofele. Ia, o le tagata na faalavelave ma se tagata faaletonu e tatalo ia Tavita, faaleaoga le pule a Aitofele. O ai ituaiga pule o lo o e tapenapena, e tapena i le isi tagata ma le isi tagata ma le isi tagata, ua silafia e le Atua mea uma o i totonu ia te oe. Haleluia. E le fiafia le finagalo o le Atua i mea faapea tatou te faia. Ia, ia, ia manuia lenei aoauli, foi le viiga i le Atua ona o Iesu. Le auauna e tautua ia te oe, ma le agaga faamaualalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.